Основном они государства блин, ничего где. А, я болды. Так, қазір мен үй сатып алатын болар ма? Болар ма дегенде үй сатып алам. Иә, мен паркинг қаратын. Ең арзан үй біздің тапқан осы жерден тұрады екен. Ол өте алыс жерде. Жақсы үй көрсетсем ауызын алғыс керек. Қазір подземный паркинг қуат үй мына жерде міне. Мен тұрған жерге бірақ паркингтен шыққан үйге қалай алып жүр екен білмейсің ба? Қалайсың да? Қалай? Достар айтпақшы, қасында медиа тұрады. Құсы екеуміз бір жерден алып алдық. Енді үйге барадық қазір. Үй действительно алыс жер, негізі 5 шақырым жерде ғой. 5 шақырым жер дегенде былай 5 шақырым емес енді. Реально жерде шақырым 40-50 болар. Достар, былай кетеміз. Достар, біз уже келген кезде ораламыз. Міне қараңыз, біз қай жерде жүрмін қазір. Міне мына жерде. Иә, магистрат. Достар уже жетті. Жеттік деген жақынап қалдық қыса. Міне. 9:52 кеткенде мен жеттім. Береміз достар. 7 май ғой бүгін жеттік. Бірақ 8 май салмау мүмкін. Мә. Дәйумәтес. Қайда кетіп қалдым мен? Жәлләм. Бір адамды ұмытып қалдым бір адамды. Бізге дом керек емес, бро. Короче, асып кеткен жоқпын ба? Хаджа жоқ, дұрыс дұрыс. Болды. Жеттік достар. Достарым 5-ші серверде ойнаймын. Сол себепті кіріп кетіңіздер. Мен қазір сіздің көзіңізше үй сатып аламын. Кет. Достар, жасыл деген ол сатып алады. PayPal-ды қараңыз енді. А, мынау емес. Міне мына жерде байжан самұрат тұрады, мен қазір сатып аламын. Сатып алайын ба? Қойшы. On top my head, ей, құрмай. Дәл сүйінде. Опа, қайда машинаң қайда? Сен машинаңға жетіп тұрады. Ей, чө? Мұдыш? Қатысы өзім қоям. Так, онда менің машинаңға жетіп тұрады. Так. Так, ловко. Ой, тут. Фу-парк. А невозможно тут парковать. Везде парковки другого. Мотель, даю мотель. Я. Болды. Шарф сенің дамейді. О, болды. Мысалына тарихын кейін. Шықта. Болды. Қамбыр.
қарап қарап алатын бәрін. Сегодня дом будет продан государству. Ма? Ма? Сен қалай не істеп кеттің? Ойбай. Не ма сен қалай кіріп кеттің? Сегодня дом будет продан государству дейді ғой. Жоқ. Сегодня дом будет продан государству. Ой. Жаздым, жаздым. Насыл арендованном доме деген басты. Я. Осы қас. Иди, достар. Сатып алмайтын да. Қасында мені етейіп, бәрін ұлыш етейміз оған шын. Қараш, айдым жоқ, достар. Қарты қараңыз енді. Трансит. Енді қар десем. Қар десем де. Пагел. Пайлы, міне. Қарасы, міне. Сіздер осымен мен аяқты кім олам. Да? Бүгін тағы да бір челлендж болуы мүмкін, бірақ білмеймін бола ма, болмай ма. Достар, тағы да мейрамдарыңызбен, ал сендерден болған видео жазсам, сау болыңыздар, достар.